Lapen ke Central Committee pen kevang sir atum. Neli lamthe than-i pu aphan kali, tame instantaneous tame, keposi BJP pen APHLC si kevang ma, neli so instantaneous than. Lasi neli alam abang ke lason lo he. Akethe atum ilitum rong aso aphan nangpachobai. Laso ajoine pensi neli ning dokde pensi pu neli ladak APHLC along nangchephe-ok do. Alam abang lahelo, je leader pu kachekrong atum rong aso aphan, lason amuka nangpipo, lason amuka nangpipo, lason aho, hiri nangronpo. Lasonpo, ha kacherai abang ke, inut tahai ni akethe kedi kacherai detpo. Kadokave rong aso atum aphan theripo, thapipo. Je lasonlo, je non BJP nangjok unde te nangphan ke hemso nangpipe. Pen ko lason Orunodoi pusitame inut ta asapimar aphan ther dampo. Orunodoi BJP along nelitum along si nangdunde pulote Orunodoi nangpipe. Lason akether kehap pen amat neli abang ta ning oi dola. Amatsi neli laso pen ajoine si pini ladak APHLC along neli nangchephe-ok pen ke dan choro.